O te whaatala whaatu ma le nganga whaaloalo i le suafa ma malu le tātou wali o Yesu Kiriso. Ta male alo ma le nganga pa ia. Amene. Tātou e kālesia. Ia eme se fo iyo tātou paanga masani. Whaafonga mai le tū ma le tū o le lanolangi. O le i whaia se fe au mo tātou i le nei tai au. E mua lama ona tātou o atu i luma o le atua. E ala i le tātou tatalo. Si o tātou i fo ma tatalo. Lo mātou atua pa i ai. Ia vi ia lama lo suafa e whaavavau lava. O le foiwa e whaava noa mai o mātou wola i le nei foi tai a fō. O lo was sāpati. Se ia mātou o atu ai o luma e. Whaasoa atu o mātou a nganga whaafitai. Ma lo mātou a nganga wha nau i a te oe le tua. Ai mātou te tatalo se i awa i mailo wanganga pa ia ile nei tai au. Ina ia e whaamatala i ai mātou ma whaawhaingo fia o na mātou malamalama. I upo o lawa fionga ma se wha awa e au maia mo i mātou ile nei tai au. Ia i ua tuai mea umailo lava vi inga o no Yesu o mātou tatalo tuai. Amen. O se tusi e maua mai ai se whi au mo tātou ili nei tai au. Wala a maua mai le whianga inga tuai. O le tusi e lua tupu. Lua le tupu o lona mata upu mua e te whaitauina mai le whai upu mua e whaangata i le whai upu e sfuru mal fitu. E whape neilo na whaitauina. Tupu mua, lua le tupu o lona mata upu mua. A o le whai upu mua e whaangata i le whai upu e sfuru mal fitu. Ua sili leo ti o apo na fōua leo Israelu e Moapi. Ua pa uifo a asaia i le mea faa upenga o le faa malama i lona awhiawhia au pito lunga i Samaria. O na mai ai lea. O na awina atuai lea e ia o au auna. Ua whai atu iai. I nā o ia i nā whesili atu ia pele se pulo lea tuo o e kerona. Pe o te mano lo i le nei mai. A ua whetala i atu le angelua Iova ia e lialti sepi tu ia i lunga. E nā anua e whaafita ia i au nā le tupu o Samaria. Ia e whai atu fo ia te ilato. O na ua le ai ea se atua i Israelu tau te o atua i e whesili ia pele se pulo le atua o e kerona. O le melea, o loo whaapea o na whetalai mai ai o Iova e te le aluifo lava i lea moenga ua e alua i ai. Ai ole a e oti lava oe. O na alua i lea o Elia. O fo i atu au na ia te ia. O na whai mai ai lea o ia ia te i lato. Se ha ea le mea wa utou fo i mai ai. O na lato whai atu ai lea ia te ia. Na alua e le tasi tangata e whaafita ia i mai ia te i mātou. Na whai mai fo i o ia te i mātou. O ia. I nā fo i atu ia i le tupu. Na awina o tou ma whai atu ia te ia. O loo whaapea na whitalai mai o Iova. O na ua le ai ea se atua i Israelu. Ua ea awina atu ai e whesili ia pere se pulo le atua o Ekerona. O le melea e te le alu i foi le nā moenga ua e alua i ai. Ai o le a e oti lava oi. Ona whai maile o ia te i lato, se tangata pe i e ale le nā lua e whawhita ia te uto. Ma whai atu nā upu ia te uto. Ona lato tali mai ai lea ia te ia, o le tangata tau fulufulu. Ua fusi foilo na sulu ngā titi i le fusipau. Ona whai mai loa lea o ia, o e lia le ti sepi lea. Ona ia a wina mai lea ia te ia, o le taitai o le to lima fulu malona to lima fulu. O nā lua ele o ia te ia, whaauta foi, o lo nofo ia i le tumutumu o le maunga, o ia whai mai iai, le tangata o le atuai, o lo whetalai mai le tupu, e te aluifo. O na tadi atu leo e lia, na whaapea atu i le taitai o le, to o limanga furu, a whai o le tangata o le atua au, i a aluifo le afi mai le langi, e whaau mati ai o e malou to o limanga furu. O na aluifo ai leo le afi mai le langi, ua wha uma i a te ia malona to lima fulu. O na ia toa awina mai lea i a te ia o le tasita i tai o le to lima fulu malona to lima fulu. Ua whai mai foi o ia i a te ia.
Le tangata o le atuai, o loo whaapea ona whetalai mai o le tupu, ia vave ona e aluifo. Ona tali atuai leo e lia, ua whaapea atu ia te ilatou. A whai o le tangata o le atua, ia aluifo le afi mai le langi, e wha umatiai oe malou to alima ngā fulu. Ona aluifo ai lea o le afi le atua mai le langi, ua wha uma ia te ia malona to alima ngā fulu. Ona toe a awina mai aile e ia o lona to tolu o tai o le to alima ngā fulu, malona to alima ngā fulu. Ona alwa e aile o lona to tolu o tai o le to alima ngā fulu, ua o atu ia ma to tuli o na tuli vai i luma o Elia. Ua ai o iatu ia te ia ma fai atu ia te ia. Le tangata o le atuai, ia e alofa mai i lo unei ola atoa maola o le to alima ngā fulu nei o au auna. Whauta, nā luifo le afi mai le langi ua wha uma i ulua i tai o to alima ngā fulu e to alua. Ma o la, ua ta i to alima ngā fulu, a ole nei, ia e alofa mai i lo unei ola. Ona whetalai mai ai leo le angelu o Jehova ia Elia. Ia o lua o ifo maia, aua e te matau ia te ia. Ona tupu ai, ona tūnai ai lea o ia mala o ifo i le tupu. Ona whai atu lea o ia te ia, o loo whaapea ona whetalai mai o Jehova. Ona ua e awina atu au nei fesili ia pele se pulo le atua e kerona. Ona ua lea i ea se atua Israelu e fesili ia i lana fion. O le mea lea e te le mali wifo ai lea lava moenga ua e mali wae e ai. Ai ole a e maliu lava oe. Ona oti lea o ia e tusa ma lea fionga a Jehova ua whai atu mai ia Elia. Ona soloa ia ne ai lea o Yoramu e whai matupu i le lua o tausanga o Yoramu le atali o Yosefatu le tupu o Yuta a wae le ai sona atali. Whamanuia tele mai le atua ile, tātou whaitau mu whanongo longo ila nā fionga pa ia, ma ia tū mau mailo nā anganga e sanga whaamala malama ia i tātou le winga moni o ana whitalainga. Awa filfilia le, whai upatolu e whai mamatua o nei tai au, e whaapelo na whaitawina. Ua whitalai atu le angelu o Jehova ia Elia le tisepi o tū ia i lunga, i nā alua e whaafetai ai au nā le tupo o Samaria. Ia e whai atu ia te ilatou. Ona wale ai e se atua i Israelu, tau teo atu ai e fesili ia pele se pulo le atua o Ekeron. Ona wale ai e se atua i Israelu, tau teo atu ai e fesili ia pele se pulo le atua o Ekeron. O le tala nei na tupu e lata i le lu afe iwa se lautau sangata luai. Ma o lewa lata i le se lautau sanga talu o na vailua ina le malo Israelu i vaenga e lua e pe ona ia i le malo i mātū lo latau tau ave ina pele i ngō Israelu ia ma le malo i saute o Yuta. O le tusi fai tau o le aso o lo fata tau i le malo i mātū o Israelu. Ma o le tala i se tasi o tupu sātu lai mai na te taita i ina le nei vaenga o le nua le atua. O lona i ngō o Asaia. O Asaia o le atali o le tupu leo apo. Leo ua maliu ma ua soloa i ane nei a Asaia lo na atali. E fai matupu o le malo. O le masiofo a apo. O le fine leanga voi leo i se pela lea tātou te masania i le ngō. A o nei tupu uma. Na lātou whaia mea leanga i le sila whanga le ali. O i lātou ia na lātou tai ese ina tangata Israelu mai le atua. Na fasiotia i ese pela perofeta le atua. Mana ia mana ufo ia fasioti i a Elia. Peitai o Asaia lea e ese mai le tupu e ngoa i a Asaia sa avea fo i matupu o le malo i saute o Yuta. O Asaia lea tātou ti tala noa ia i nā o le lua tau sanga na avea ai matupu o Israel. I le tusi mua o tupu i lona whaai unga lava. O loo wha amatala mai a ili tofia ino a Asaia e avea matupu. Wa melitu stala o le mua le tupu, o le se fulu fitu o tau sanga o Yosefatu le tupu o Yuta. Na whai ai a Asaia le atali o apo matupu o Israelu i Samaria. E lua tau sanga na whai ai o ia matupu o Israelu, ua ami o le anga foi o ia i luma o Jehova.
Wa ia savali le ala o lona tamā, ma le ala o lona tina, ma le ala o Yeropoamo le atalii o ne pata. O le na whatupuina le angasala ia Israel. A wana ia au ia pa ala, ma ifu atu ia te ia, ma na wha ono fo ia Jehova le atua o Israelu, e tusa ma mea uma na whaia e on tamā. Ola matanga ole, nofo inga asaia sa, nia ifa fita uli tu ngā. E whai o le fauvalenga mo api, ai o le fwai wa wha amanua lia o na sapa ua mai le whangafa le lua o le mota o le tupu. E lei whai loa mai le tustala e, pe ai se ana alai o na pau. Ai wa wha alongo atu le tupu o matuati ngā ina ilo na ngase o na awina leo ana au na eo atu i eke rona, se i fesili i le atuo eke rona e ngoi a pele se pulo. Se i whai loa mai, po le ase taunu ungo lo na mai pe malo lo pele ai. O eke rona o se tasio ai o Filistia. Ai o pele se pulo o se tasio tua whaapau o tangata Filistia. Ma tau lia vai Filistia e leo ni tangata e telitono i le tua. Tangata i fo i tupua. Ma o le ingoa voi leo o pele se pulo. O le ingoa whaatusa leo satani e pe ona iai il whenga inga fo. O mea umalava ia na whaia e ona mātua whaapau o apo mai e se pela. Lea fo e ua muli tai i ai a saia. A o le ala ua whaalawe whau le atua e le sāvali a asai le wa. O le wa awina e le atua lana angelu e whai ia e lia i upu ia wa avea mātātou matua. Tu uia i lunga i nā alua e whaafitai ai au auna le tupu o Samaria. Ia e whai atu fo ia te ilatou. O na wale ai e se atua i Israelu. Tau teo atu ai e fesili a Persepulo le atua o Ekerona. E le ngatala al fesili lea. A o le fo iwa ave i ai ma le tali sa mana o mia le tupu. Le ana alai o na alu le sa vali. Fai maila angelu o le mea lea o lo o whaapea o na fitalai mai o Jehova e te le alu ifo lava i lea moenga ua e alua e i ai. Ai o le a e oti lava. Le ala o mon whaatau nu e lia le wha au na whina roi le atua. Ma o le fo i la ua toi fo i sa vali le tupu. Ma watu i le tupu le polo inga le tua na ala mai a Elia. A le ufa te ia le tupu le vave o le toi fo i mai o le au maranga. Wala tau fa ilo atu i le tupu le polo inga o na fesili le o le tupu. O a fo linga o le tangata na fa ilo atu i a te utau name. Ia fa ilo le o le fa amatalanga. Ma mai o le tangata e tau fulufulua. Hoi mai e nona winga e ofu i le ofu fulufulu. Ma moe. O whaamtalanga au na le tupu, na i loa le iai le tupu, o le tangata lea e whaamatala e ana au na, o e lia le tisepi, le perfecta le atua soifua. O na wale hei ese atua i Israelu tau te oa i e fesili i apel se pulo le atua o Ekeron. O se fesili o lo o whaalia manino ai, le fia o le atua i le tupu ma le mea ua whaia. O le fesili e, tu salava pe tali ma e le tupu pe le ai foi. Ai o le tali moni lava, e le tali tonu ina le tupu a asaia le atua. O le winga o le ingoa a asaia o le taofi mawina i Jehova. O se ingoa manaia, se ingoa e, o lo ta wai le suafa o Jehova. Ai fōlinga mai e manaia le winga o lona ingoa. Ai le o atangia ia na mio lon talitonunga i le atua. Le alawa awina le tupu sta i au mana fita e to alima se fulu e whaatonu e lia e arwatu i ona luma. Ai wa avea mala e avei nei fwai le afi mai le langi ma feoti ai i lato. Na whapea fo i le vaenga lona lua na o atu. Na feoti fo i le afi na anuifo mai le langi. Pauang tangata na ona i loa le mea tau ona whaina le tai o le vaenga lona tolu na ia wha i loa atu ma le loto maulalo le mana o le atua. Ma ua ia ole atu ina i alo whangia i latou wha sao ina o latou ola. Na wha sao ina o latou ma ua polo ina i le angelu o le atua le au no e lia
ina ia alu atu le tupu, ma whaelo atu le tupu, e tusa ma le finangalo le atua ua whaelo mai, e te le alu ifo lava i lea moenga ua e alu wae ai, ai ole a e oti lava oe. Ai eini, na ia awa onga se tolua o au maia, mo tātou ni tae ao mua mua. E lei wha alo pe wha alo whai e lia le mamoli ina o le finangalo o le atua. E lei wha alo pe wha alo whai e lia le mamoli ina o le finangalo o le atua. E lei pala ai pe fefe le perfecta o e lia e mamoli le finangalo o le atua i tupu matangata umana awina i ai o ia e le atua. E ofo ia a apol tamawa a saia, le sa tupo Israel. O apo se tasi o tupo au pito le anga o Israel, upeita e le i fo i ai pe ufi e lia le finangalo le atua na mamoli i ai. E o atu e lia ma whaelo atu ia a saia le whetalainga le atua e te le toi fo i se le leilo mai. Le anga ua wha mua ia te oe pele se pulo. Ai ua le tu ina atu lau wha atua tuanga i le atua. O le ala atua ta mai leo le finangalo le atua. Ia o le ngoa leo per se pulo se winga wha atusa leo satani e peona iai i tala o evangelia o le whianga info. Sa tele ina la matia le soifua o le perfeta o Elia ma isi fo i perfeta le atua ona o le na atura tu sao. Ma le tūlanga malo losi o lo au mai eife au ma le finangalo o le atua. Ai ue stu langa la matia na iai le soifua Elia ai sa pui a pea o ia e le atua. Ma o ai ina aveina o ia e le atua i le langi. Ele i aro Elia i le atau le niu. I le momoli ina o le finangalo o le atua. Ona o le finangalo o le atua e le te tau lama ona wha alo ina. E ao ina momoli tu sao. E le ngata i le e te tau foi ona wha o le au i le mea ua fua ma ua finangalo le atua e momoli i aila na wha. Awa a whai ai le o le wha o lona winga la. E pa ule ulu le la au i le wha. So se taimi tātou te momoli ina ma fola ina atu ai le awhionga le atua. E mana o mio na momoli ma le whamaoni. E mana o mio na momoli ma le manino. E mana o mio na momoli ma le mana ma le malosi ma le lototele. A toa ma le whaau unga le anganga pa ia o le atua. Mantua fo i o a saia le ua avea matupu. O le tama i e se pela le fafinena. Tau mawhai o fasioti e lia. E le tau mate sa i loa ma mana tua le lei e lia le mea na tupu i a te ia. Ma o le mea na tupu e toe ona toi tupu fo. Ai wai e tuu umano na wha tuanga i le atua e pui ma la veai o ia mai le nei fo i mea. O e lia e le iola i se o langa whatu nai. E le iola i se o langa e wha alo whaile a veina o le upu o le atua. E le i wha atino ina foila na ngā luenga i se tū langa wha lua whesasi. Ai sa wha atino malona nau tai ina ia awane i wha le tonu le a wina atu o whi au ma li fina ngalo o le atua. A tonu o lo to tele ni e lia i o tātou wasu. Ai mai se lava i a tātou e kālesia. A wao stasi leo whawhi tāu li ma se lo i tāu o lo whea ngai ma le ngā luenga tālai. Ua whaalua whesasi le whea au. Ua lo loo mai e nisi le fio ngā le atua ina ia whaamalia le tangata. Ai ole mea moni e te tau ana lo loo mai le tangata ina ia whaamalia ina le upu moni o le tala le lei. A tau mawhai e whaasuka pe whaasua malie le mamoli ina o le upu ona le maua ato atoa leo le ano moni o le mea o lo o fina ngalo ai le atua. E le i wha alo a upu e lia. Na matuata u tino lava e lia le solo al tamaloa e te lea luifo i lo moenga ua e alua e ai ole a e oti. Ua e whaati ngā i li fina ngalo o le atua o Israel. O le alau pito sili lava e
tali ai se fasili. O le tau tino leo le mea mona. E lei wha alo pe wha fe alo whai e lia le momoli ino le fina ngalo le atua. E te tau foi o na o tātou whaia wha pēa. Lona lua. Ia manino le tangata i le atua. O ia o le atua wha masino. A o ia foi o le atua o le alofa. E wha masino i le atua i lātou e fuli tua i a te ia. Ma au na atu i atua ese. E mai se lava i tātou o e ua i loa le atua moni e toa tasi. E ese le i loa le atua ese lo muli muli me ese. E le tau mate malama lama le leia asaia i le atua. Wa o ia le tangata Israelu o lo lātou wosi fea ngainga ma le atua. Peitai. Na ia sa ili fufo ia pele se pulo le atua i le eise ola. A whaila ua toa tā mai le atua ia asaia ua sala ina toa tā mai. Ai paulu tangata na ro ta ua le tala sa ia manino ile wha masinonga ma le awa lofa o le atua. O le tai au o le vaenga lo na tolu le ana o atu ia Elia. Whai mai o atu ia ma to tuli o na tuli vai lumo Elia. Wa ai o yatu ia te ia ma whai atu ia te ia le tangata o le atu wae ia e alofa mai ilo nei ola ma ola o le to tino to lima nga fulu nei o au auna ia e alofa mai ilo nei ola. O winga na o se tai le lei na te loa mea le lei e o mea e o mai ai mala ma mea e manui ai tangata i lalo lan tai inga. E whapea foi se tai na te sila fia le lei le alofa ma le wha maoni o le atua. Na ia whaingo fia o nei loa le awanga le lei o le atua ona ua loto mau lalo. Na ia ifo ma toa tuli i luma o le atua. O le loto mau lalo o le awala foi lea te tau ono tātou o atu ai i luma o le atua. Tātou te tau tino atu ai i le atua lo tātou le ma whai o se mea. Ai o tātou tu atu ato atoa i tātou i ona a awanga le lei na te wha o leina ma wha manuia mai i tātou. Wha tonu leo e lia e angelu a lea lii. E oifo ma le tai au i luma o le tupu. Na whetalaila angelu ia e lia au al fefe. Na usta ia e lia le fe au ma ualu atu e tu lai i luma o le tupu ma sa ia whaia ma le loto tele. A tonu a sama na o le tupu le amatanga ina ia avatu e lia e avea ma pāngo tā pe tu uia i lalo le pule anga le tupu. Pe tai e leo a ia inga ia ole fea ngainga le atua malona nu o Israel. I lalo le fea ngainga lea, e le silia e ale tupu i lo le fina ngalo, ma le upu le atua e ala mai ana perfect. E sili e se lava le upu ma le fina ngalo le atua. E le aise isi lunga e o le fina ngalo le atua. E o ai tupu, so stangata, e sili e se lava. A whaila e ita matua tā mai tupu, i le avatu ino le upu le atua. Ia, sauni fo ilae e mawalon tau i mai letu. Ele i wha alo pe wha fe alo wha i e lia le momoli ino le finangalo le atua. Ale mea fo ilae ao in tatou whaia. Lona lua ia manino le tangata i le atua o ia o le atua wha amasino a o ia foi o le atua o le alofa. Malon tōn. Na o le atua moni e talitonu ina ma wha atua tua ina. Le wan watu e lia e momoli le whaasalanga o a asaia e tusa ma le finangalo le atua. Walau na whaasalaina o na ua le talitonu i le atua malona mana e toi whaafo i si ailo na malos. Ana whaapena i a talitonu ma whaalangolango i le atua a tonu lava i le oti. A tonu lava e whaawaula na nofo inga o ia o le tupu o tangata Israel. A olona whaasalanga ona ua ia le talitonu ma wha moe i le atua o Israelu. A le ua ia wha moe i le atua pepelo, o le atua i le aisiola. A tonu a ua ngalo i le tupu le tula fono a mose pe ona iai le e soto e luas fulma le lua, a olona whai upu e luas ful.
Mele tu la fono o se fai tau langa i se isi atua. Ia whano lava o ia. Ua na o Yehova lava e fai tau langa i ai. E le fia le atua i le na ona o tātou i loa o ia. Ai tātou te sa ili manuia isi mea o le lano lang. E le anga le ola sa ili. Ai ao ona taula i le atua a tātou sa ilinga. Ona ia wha manuia mai lea i le tātou soifua sa ili manuia. E le tau mate le ano ai o mea ua wha le tonu ma ua toa e sea ona o le wha mai ua whea ngai ma le lano lang. Ua le o toi tu tusa le tamao ainga ua wha mutaina ngā lue ngā nisi. A le fasilitele mo tātou o ai e ao na wha moe i ai mo le toi wha le leia o mea ua wha le tonu. Nā o le tasi al tadi. Tasi le puna o wha le leinga. Nā o le atua e toa tasi. Wa mai le perfecta o sakaria e leo le fita e leo le malosi a o lo wanganga ua fetalai mai ai Yehova o au. O lona winga tātou te le sa ili manuia iso tātou malosi. Tātou te le sa ili manuia iso tātou poto. Tātou te le sa ili manuia isa isi lava mea. Ai mai sakaria e leo le fita e leo le malosi. A o lo wanganga ua fetalai mai ai Yehova o au. Ka mele poto o Solomona ia e whaatua ia Yehova ma lou lota atoa. Ai aua te whaalangolango i lou lavata mai. Whaatua ma whaamoe ia Yehova. Ai aua rato te whaamoe le tātou sa ili manuia i le tātou lava poto ma le tātou atamai. I le ngata lo tātou tāpuai mai foi le tua moni e toa tasi. Ai foi o tātou lava atua o lo ave ia il tātou wha mua inisi o teimi o leo langa. E ia foi a tātou pele se pulu. O tamai atua ia o lo tātou wha moe e wha malia ina o tātou mana o. Ma tu ina naunga o le tino ma le mafau whau. O tua ia e taua o tua se se. Le tātou te wha moe ai o le paua. O le oha. O le taua. O tūlanga mawalununga, o whaamanuyanga. O nisi au mea ua ave i aile tātou whaamuamua. Ai ua whaamuli a le ola tāpua i o le tangata i le atua. E tana la au whai evangelia o le whiangainga fō. O la o whaasea aile au tai o le lotu i uteia malatou tua ia Yesu. Whai mai o Yesu ua ului tino ina e pele se pulo. Wa lātou whai mai wala o na mawhai o na tūlia Yesu te moni o na o ia o pele se pūlo o le perenise o te moni. Ai o se maenga leo le talia Yesu na whitalai e tungai o ia. E moni o te whai atu i ate utou. E whaamangalo ina anga sala uma tangata. A toa ma upuleanga uma lātou te upuleanga ai. A o le upuleanga i le nganga pa ia. E le whaamangalo ina. Se vaenga o le tali na tali atua Yesu i tai o le lotu i uteia le wala tua ina o ia whai mai o ia o le perenise o te moni o le ala lea ua lai o na ia ma whai o na tulia te moni. Le ala ua tali Yesu. Te whai atu i ate utou e whaamanga loina umanga sala tangata. A toa ma upuleanga lātou te upuleanga ai. A o le upuleanga i le nganga pa ia. E le whaamangalo i. Bea o na whaamawina le mareko e tolu, ta upo e luas, whai upo e luas fuma le lua e o le luas fuma le i. Na o le tua moni e talitonuina ma tātou whaamoe i ai. O le aleanga sala e le mwhai o na whaamangalo ina le oro ta ua Yesu. O le tali o lo o le Ioane e tolu whai upo e fuma le ono. A wāua whaapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo na tali e toa tasi na ia le whano se tasi whaatua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaamavau. Wa melwhai upu le o i la tau e tali tonu e whaamangalo ina ma la tau maua le ola e whaamavau. A o e le tali tonu e le whaamangalo ina mai lātou te le maua le ola e whaamavau, lātou te maua le whaafanoina e whaamavau.
O le ala le anga sala e le mawhai on wha amangolo ina. O le talitonu. O le whātua. O le anga sala a saia le tupu o Israel. O lona le whātua ma lona le whaamoe i le atua. Na ia whano ai ma le whaasauina i le atua lona ola. O le ale mea le anga sala e whai ai tātou. Na te whaavai vai i tātou. Na te tau whaatau vaaina i tātou. Pei tai o le sala mō ma le fuli tua i le anga sala e toi whaamalo sia i tātou e le mana o le atua. Na te toi whaale leia lo tātou vāwhia ngai ma le atua. O le sala mō ma le fuli tua i le anga sala na te toi au maia i tātou i te tonu o le mawhitanga whaatasi ma le au paia, whaatasi ma le tātou o li o Yesu Kiriso. Le fionga pa ia le atua wa ia o ina ma fautua ina i tātou ina ia tātou tali tonu i lona mana ma lona alofa sili ese. Na tatalo e lia ina ia au mai le afia mai le langi e faa au mati ai tangata ami o le tonu. Ma faa mao ni aila na ngā luenga o ia o le fafonga o le atua. Pe ta ia le imana o mia Yesu se afie faa mao ni ai o ia o le alo e to tasi o le atua. Lo fa matala e luka i lan tusi il mata upo iwa. Le tala o le sauni ato le li i mo lona maliu na ia malanga nga i atua i Jerusalema mai Kalileia. Ai ui atu i tono o Samaria. Ma sa ia au ina atu ave fe au e o atu i le nu o Samaria e sauni ni mea moia. Ai le italia o ia e tangata i le mea. A wa o lo o a nga i atu i Jerusalema. A mai wai loa o na so o Ioane ma. Ia kopo ma Ioane le mea lea. Na la fai maile ia Yesu le li ie. Pe e te fina ngalo ma te fai atu. Ia alu ifo se afi mai le langi. Ia whano ai la tau nei pe o na fai e Elia. A ua whaliu o ia ma o a i atu ia te ila ua. A mai le fretalai ngā le li. E le i loa e o lua le winga o lua loto. A waile i saule ata li o le tangata e wha umatia le ola o tangata a ia wha o leina. O uputu sao. E le i loa e o lua le winga o lua loto. A waile i saule ata li o le tangata e wha umatia le ola o tangata a ia wha o leina. Le i mo mia Yesu se afi e wha mao ni ai o ia o le atua o ia o le alo e to atasi o le atua. A waile ia fio mai e wha umatia n tangata a ia wha ola ina. Leana ia wha taunu uina i lunga o lona sa tauru. Na ia alanga ai ua whai le nei mo oe. Ma ia e wha mangalo atu ia i la tau wa la tau lei loa le mea wa la tau whai. E lei wha alo pe wha fe alo wha i Elia le momoli ina o le finangalo le atua. Ai au foi o no tātou wha pena. Ia manino le tangata i le atua o ia o le atua wha masino o ia foi o le atua o le alofa. Nā o le atua moni e talitonuina ma wha atua tuaina. E ao ina o tātou wha atua tua ma wha moe moe ia te ia. I le suwafo Yesu. Amene. Tātou tatalo. Lo mātou o tua pa i ai. Wa manino lava lo fitan lai mai i ai mātou i le nei tai au. Mātou whaafitai i lau upu. Whawhangai nai o mātou wala whaale nganga. Ma ia mātou whaamoe moe tasi i a te oe. Ai awane i o mātou sa ili manuia. I nisi atua o le lalolangi nei. Whaamanuia mai lau whanau ma tāpua inga i le nei tai au. Mea ia te i mātou pēa le mawhitanga ma oea nganga pa ia. Nei ma se ia o le whaamavau e whaamavau lava. Amen. Whaamanuia tele mai le atua i la. Tātou whaafonga. Ia ma le nei fo i tai au. Ia ma tau alumanga o le nei aso o le a alo atu i ai. Le pa ia o le tātou e kālesia.
Ia whape fo ia tātou wō ma paanga mai le tū ma le tū o le lalolangi o lautou au auna tangata uli. Soifua mai Emanuia.